เกิด3 องค์กรยักษ์รวมพลังสร้างแฟรนไชส์ยุคใหม่เดินหน้าเปิดหลักสูตรติวความรู้รับแข่งขัน AEC ขายตรงน้องใหม่อัยราออกตัวแรง1 ปีปูพรมเครือข่ายสีขาวกระหึ่มทั่วภูธรเปิดคัมภีร์ยุทธเสริมสุขยุค 2013 เดินหน้าชิงดำตลาดน้ำทุกด้านสถิติวัณโรคพุ่งเฉียดแสนรายสาธารณสุขชี้ผู้ป่วยขาดวินัยเชื้อดื้อยาสื่อพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ SK 999ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกันใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียงนี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมายใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999ฉีดพ่นทางใบขวดเดียวเอาอยู่สนใจโทร02 105 6666 02 105 6677ค่ะเบรกนี้ปกติเราต้องทำอาหารไม่ทำอีกแล้วรู้ว่าเดี๋ยวออกไปเที่ยวสงกรานต์ก็คงไปหาซื้อกันกินได้ครับแต่ว่าก่อนออกจากบ้านสาวๆต้องให้พร้อมนะคะหน้าเป๊ะไปแล้วใช่ไหมแอคเซสซอรี่ต้องพร้อมนั่นคือกระเป๋าสะพายกระเป๋าสำคัญนะสมัยนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องแบบว่าเดินทางไปนู่นไปนี่โดยที่ไม่ได้มีรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยนะต้องใส่ iPad ใส่ iPhone ใส่อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยใช่และสาวๆเขาจะต้องแบบถ้ามีเงินหน่อยก็ต้องซื้อแบรนด์เนมมาอวดกันสำหรับบางคนอาจจะไม่อยากจะซื้อแบรนด์เนมอาจจะเงินยังไม่พร้อมหรือว่าไม่สนใจ ถ้าเราไปซื้อแบบของก๊อปอะไรนู่นนี่นั่นเดี๋ยวคนก็จะมาว่าเราอีกถ้าเราบอกว่ากระเป๋าใบนี้เราทำเองเราไม่สนแบรนด์เนมเพราะว่าเราสามารถทำได้ก็ดูเก๋แบรนด์เนมนะเพราะมีใบเดียวในโลกถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาสอนวิธีการทำกระเป๋าสะพายของสาวๆกันทำยังไงไปดูเลยค่ะHi again, welcome to another fun DIY project. This tutorial we will be making crossbody mini purse. To get straight into this tutorial, all materials will be listed on my blog and the link is provided below this video. Starting with a big sheet of paper about 11 by 15 inch or bigger, we are going to make a pattern. By having a pattern, you can make multiple variations of this mini purse. Okay, let's start by drawing a rectangle in the center of your paper. You want this rectangle to be 9 inch wide and 12.5 inch high. Have the shorter lines lay horizontal in front of you. Now to create the triangle flap on the top, you will need to find the midpoint on the top horizontal line, which is 4.5 inch from either side. Then from the midpoint, go up 4 inches and mark a dot, just like the way I'm doing it here. Next, on the top width of your rectangle, draw a 1 inch line extending upward on each side as I am doing in here. So now on both sides you're going to connect that to the dot and you should have a triangle by now, and that's going to be the flap of your purse. Okay, now starting from the bottom width line up 6.5 inch, I'm going to draw a fold line. This is where the purse will fold. Our next step now is to draw in the seams. Starting at the bottom inside the rectangle, draw a 1/2 inch fold line, just like what I'm doing now. Note, I'm not drawing it outside of the existing line. I'm actually adding the seam inside the rectangle. Now we're going to add seams outside the rectangle by drawing a 1 inch seam on both sides. Take your ruler and add 1 inch width going from the top to the bottom. Do not extend up to the triangle part.
The next set of seams you will be making is 1/2 inch along the two sides of the triangle. As you can see what I'm doing right here. So once you're done drawing out your pattern, go ahead and cut it out. The next thing you're going to do is make little slits inside the seams and make the slits where the fold line is, and then also on the top of the triangle. Do not go inside the lines. Okay, so for this part right here, we want to prevent any fabric from bulking. So what we're going to do is fold in the flap on the top of your triangle, and what you're going to do is measure down the middle of where these two flap meet and then snip off the excess. Yay! Now you're ready to transfer the pattern onto your material. So let's start with the shell material. Lay down your pattern and make sure it's nice and flat. Now I usually like to take a ruler so that way I can make sure that all my lines are straight. And you're going to trace around this. Once you finish tracing around this, just cut it out. So do the same thing as you did on the pattern. Transfer some of the fold lines onto the material and then cut it out. Cut out the slits as well. Now, when you're transferring the pattern onto the lining, fold in the seams on the patterns in and do the same thing by tracing around the pattern onto the lining fabric, then cut it out. And you can put this to the side. Okay, so the next step we're going to do is press in all the seams. Now, to prevent melting the vinyl or faux leather, take out a super damp towel. So first you're going to fold in your seam at the line and then place the towel over on top. Now with your super hot iron, press it down over the towel. Now be extra careful because the steam will burn the heck out of you. Trust me, I've been through that. Okay, moving on. Cut out some cardboard or foam paper to match the bottom rectangle and triangle flap. This will help retain the purse shape and hold the magnetic buttons. Now don't worry about making this perfect. As long as it fits inside the line, then that's fine. Use regular craft or fabric glue for this part. You don't need to use the fancy stuff. And try to avoid placing glue around the fold lines. Okay, so now on to the button. As you can see, this type of button is a little bit different. It's a magnetic button and it comes in two pieces. So what you're going to do now is mark where you like your button to go. I usually like to do this like somewhere in the middle of the flap. Take out a piece of foam or a little piece of cardboard. You only need something about 1 by 1 inch, and glue that in the back of your lining fabric. And then you're going to need to puncture in 2 holes to place the button in, and then fold the back of the button through the fabric and through the piece of foam or cardboard. Now once you're complete with that, you could just go ahead and glue that triangular piece onto the outer shell material. And remember to not put any glue where the fold lines are. Now it's time to put the second part of the button down. So just fold over the flap and then kind of make a dent on where the button will be placed. And then from there you could puncture in your holes. Just be careful not to puncture to the other side of the purse. Next, just put on that half of the button the same way as you did with the other one. This time it's okay to go through the lining since that part won't show. Okay, so by now you should have most part of your lining material glued onto your outer shell material. Okay, so now we're going to glue the side seams in, and what you're going to do is fold in the side seam, place down your glue just exactly like I'm doing it,
Do not place your glue on the far outside edge since when you press it down, it's going to squish out. So keep that in mind. And then now you're going to fold it together. Any excess glue that sticks out, then just wipe it out of the way. And then you're going to put a heavy flat object on top of this so that way it could dry for a few hours or maybe overnight. I would just give it like a whole night, and then the next morning you could continue on with your purse. Okay, so by this time, both sides should be sealed in. The glue should be dry by now. So the next thing we're going to do is glue in the folding flaps that are on both sides of the triangle and also the inner folding flap that's in the front of the purse pocket. I like to use crazy glue or super glue. It's a lot quicker, less messy, unless you're going to glue yourself, but this should do great. Lastly and finally, take out your ribbon and measure about 20 inch of this. Cut it out, and what you're going to do is sew the ends together. Now fold this loop together, and what you're going to do now is tuck it under your lining material between the flap and the pouch. Pull the other end out, make sure both ends are even and showing on both sides. Then glue it to your purse. Use super glue if you like to, works fine, perfectly, conceals everything. Okay, so this last part's pretty exciting because it's the last finishing touch, and it is putting on the strap. So I bought these chains right here, and I'll put the link on the bottom of my video if you guys wondering where I bought it from. But anyways, I cut it to my desired length. Basically, I just open up the link and take it apart. So it's the same thing. If you want to hook it onto your purse, open up the links with some pliers, and then hook it onto the little loops on the side of your purse that you just made. And that's basically it, guys. So now I have a complete purse, and I hope you guys enjoy this video. Let me know if you have any questions. You can always Twitter or Facebook me, and I hope you guys enjoy this tutorial. Thumbs up. หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด BP Progress กระหึ่มก้าวสู่ปีที่ 11 ระเบิดงานยักษ์วันแห่งเกียรติยศก้าวสู่ปีที่ 11 สมาชิกแห่ร่วมงานกว่า 5,000 คน World Venture ผีดิบขายตรง สาวกโวยถูกบีบออกล่าเหยื่อ ยุทธวิธีปั้นเงินแสนล้านสไตล์ไทยประกันชีวิต สตาร์สัญชัยปล่อยทีเด็ดสู้ศึกตลาดเครือข่ายดึงกลิ่นเหลืองอลามปั้นแบรนด์โรแมนต์เกิด 3 องค์กรยักษ์รวมพลังสร้างแฟรนไชส์ยุคใหม่เดินหน้าเปิดหลักสูตรติวความรู้รับแข่งขัน AEC ขายตรงน้องใหม่อัยราออกตัวแรง1 ปีปูพรมเครือข่ายสีขาวกระหึ่มทั่วภูทรเปิดคัมภีร์ยุทธเสริมสุขยุค 2013 เดินหน้าชิงดำตลาดน้ำทุกด้านสถิติวัณโรคพุ่งเฉียดแสนรายสาธารณสุขชี้ผู้ป่วยขาดวินัยเชื้อดื้อยา สื่อพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ หากคุณเป็นคนที่ชอบติดตามข่าวสารความบันเทิงแบบอินไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของดาราเหล่าคนดังที่อยู่ในกระแสทั้งในและต่างประเทศ เรื่องราวของเสียงเพลงและ MV ใหม่ๆที่คุณชื่นชอบ รวมทั้งภาพยนตร์หลากหลายแนวที่เข้าฉายในทุกๆสัปดาห์ มาอัปเดตกับพวกเราทั้งสองคน ได้ในรายการ In Entertain แล้วเจอกันนะครับ